In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibuit altare Dei. Ad vivificatio voluntatem meam. Iudica me, Deus, de discerne causa viam, Deus et non sancta, ab homine iniquo dolosa erui me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti, quare trististi in caelum? Dum affligit me inimicus. Iudica me, Deus, de discerne causa meam, Deus et non sancta, ab homine iniquo. Introibuit altare Dei. Ad vivificatio voluntatem meam. Iudica me, Deus, de discerne causa meam, Deus et non sancta, ab homine iniquo dolosa erui me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare trististi in caelo? Dum affligit me inimicus. Dimitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt, adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibuit altare Dei ad vivificatio voluntatem meam. Profita portibi in cithara, Deus, Deus meus, turbastis animam meam, quare conturbastis me? Spera in Deo, quoniam alter confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibuit altare Dei. Ad vivificatio voluntatem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti, Beata Maria semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beati Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et vobis Sanctis, quia peccavi nimis considerationem permitte opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et mihi mittater, quia peccavi nimis consideratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et mittater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Qui nos in salvatus remissione peccatorum nostrorum privat nobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum fidelis sacerdotis dignitas in aeternum. Memento, Domine, Davidi et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum fidelis sacerdotis dignitas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ecclesiam tuam, Domine, sancti Caroli confessoris tui atque pontificis continua protectione custodi, ut sicut illum pastoralis sollicitudo gloriosum redidit, ita nos eius intercessio in tuo semper faciat amore ferventes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iussus et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi qui conservavit legem exigensi. Ideo iure orando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi et testamentum suum confirmavit super caput eius. Aggiungit eum in benedictionibus suis et conservavit illi misericordiam suam. Et invenit gratiam curam oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum, et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotem et habere laudem in nomine ipsius, et offri illi incensum diurnum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus fungibus suis placui Deo, non es inventus similis illi qui conservarent legem et gratiae. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit eo discipulis suis parabolam: Homo peregrine proficiens vocavit servos suos et addidit illis bona sua. Et uni dedit quinque talenta, alio autem duo, alio vero unum, unicuique secundum propriam virtutem, et profectus est statim. Abiit autem qui quinque talenta accepierat et operatus est in eis, et lucratus est alia quinque. Similiter et qui duo accepierat et lucratus est alia duo. Qui autem unum accepierat abiens fodit in terram, et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et posuit rationem cum eis. Et accedens qui quinque talenta accepierat, et obtulit alia quinque talenta dicens: Domine, quinque talenta addidisti mihi, ecce alia quinque superlucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super poca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui duo talenta accepierat et ait: Domine, duo talenta addidisti mihi, ecce alia duo lucratus sum. Et ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super poca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni David servum meum, oleo sancto meo unxi eum. Manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum. Orate trans meam. Supplia Domini sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem populi nostrum totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli adorant omnia nationes et eum potestates caeli et cum quibus beati Seraphim dulci exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces perpetuo deprecamus publice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis per altaribus moniti divina institutione formare enim dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sunt dignus. Domine, non sunt dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, mea peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum fribat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. fidelis servus et pudens quem constituit Dominus super familiam suam, ut utilis in tempore utilissima mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praeser cuius omnipotens Deus, ut per caelis muneribus gratias exhibentes intercedente beato Carolo confessore et tuo pontifice beneficia potiora sumamus, per Dominum nostrum Iesum Christum tuum, qui tecum vive et regna et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos commundo, Domine, purgata crimine et intercedentibus sanctis martyribus tuis Vitali et Agricola caelestis remedii facites et consortes, per Dominum nostrum Iesum Christum tuum, qui tecum vive et regna et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lungit, et tenebrae eam comprehenderunt. Quum ita hominem missus est Deus, quum non sic venit testimonium, testimonium terribile de lumine, ut hoc accederet per illum. Non erat illus sed testimonium terribile de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem veniendum in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed nihil eum cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Cum hoc non receperunt eum, et dedit potestatem filios Dei fieri, his qui credent in nomine eius, non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, aequivoces filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus propiam ad te clamantem propices, respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genitrice Maria cum beato Iosephio eius sponso et beatis Apostolibus tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro confessione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae basilis Ecclesiae praesertim defundimus, misericordiam in exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in pleno contra quisquam insidias diaboli est praesidium, impetrare Deus et sufficere precamur, tu qui finis omnis caelestis Satanas cum spiritus malignos, qui per perditionem animarum perturbantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis.